veivakayaloqaqataki tou vakayacora tiko ena veimataka. Au vakavinavinaka ena mataka nikua tou na rairai e dua na ulutaga oqo. O na tolu na ivakaro e tiko ena Vakatakila na wase 14. Fear God, worship him, and give him glory. Tolu na ivakaro se na command ya meda salavata kei na vunautaki tiko na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, e. Kedatou na raica na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa e baleta na Turaga o Jisu, na nona veiqaravi. Eternal gospel oqo se tekivu ga mai na ivakatekivu, na itukutuku vinaka, nona veibuli kina o koya. Recording in progress. Ka da vakavinavinaka ena, vakavinavinaka na yakavi ni, na mataka nikua ni tou rawa ni mai raica na veiqaravi oqo nei Jisu me baleta na noda vakabulai. Sa rui ka bibi me kedatou na donu ni tou sema ni sokalou vua. Ka vola ni Vakatakila e sega ni galu me vakaraitaka oqo. Ni veirau mai cava na ni sogo na iVola Tabu, Vakatakila wase 14. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuki na maliwa ki lomalagi kei vuravura, sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Me vunautaka vei ira sa tiko vuravura ka kaya ena domo levu, dou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya ni sa yaco na gauna me lewa. For the hour of his judgment is come. O koya na Turaga na lewa, kosipeli sega ni oti rawa, Jisu na noda iVakabula. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na osooso. Ni bera ni cava na bula kei vuravura, na kena soqoni ni sokalou kece eda cakava tu e vuravura, vagolei na sokalou vua na Dauniveibuli. Cava na vuna e vaya kina? Me sa vagolei na sokalou, na worship, na worship qo vua na Dauniveibuli. Tou sa qai raica na title tolutolu qo, na title ni veiqaravi nei Jisu mai lomalagi. Koya na noda Turaga ni lewa, koya na Dauniveibuli, o koya na noda Vakabula. Koya sa lai biuta vata na nona veiqaravi, au kaya tiko. Qo e vakataka eratou na minister, eratou vica tu nodratou portfolio. Jisu sa tiko mai lomalagi, tolu nona portfolio levu qo. Koya meda na sokalou vei koya ni sa Turaga ni lewa, Dauniveibuli. Koya e dabe tale tiko ga me vaka na lami sa vakamatei, na lami qaqa. Se cakava tiko na otioti ni veiqaravi meda rawa ni vakabulai. Da na raica na ivola ni Vakatekivu e tautauvata ga na veiqaravi na gauna a tekivu buli kina vuravura. Ratou basika tolutolu mai ni o koya a Dauniveibuli, o koya a Turaga ni lewa, a cudruva na gata, a cudruvi Atama, a cudruvi Ivi. O koya a Turaga ni lewa. Yalataka tale ga o koya ena ivola ni Vakatekivu ni o koya na iVakabula. E? Tou sa na raica ke ena vuku ni veiqaravi sa cakava tiko o Jisu mai lomalagi, na sokalou kece e vuravura me sa vagolei ki na nona veiqaravi. Dou wilika na Joni na wase 1, na imatai ni lako mai nei Jisu, na tikina e 9 kei 10. Sa lako mai o koya na rarama i vuravura. O ira na lewe i vuravura era qai sega ni kilai koya. Sa lako mai vei ira kai nona, era kai nona era qai sega ni kilai koya. Ya na imatai ni lako mai nei Jisu. Duatani tu na sokalou, duatani tu na nodra raica na imatai ni lako mai nei Jisu. They can't recognize him as the Messiah ena imatai ni lako mai. Ia oqo, sa voleka ni lesu vakarua mai o koya me Tui ni tui, Turaga ni turaga. Otioti ni nona veiqaravi tiko na vukuda. Laurai tiko na koya na Dauniveibuli, koya na Turaga ni lewa, na iVakabula mai lomalagi. Kaya na tikina oqo, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na gauna me lewa, dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi. Koya na tolu na imperative koya toka oqo. Qo, koya qo, e? Na vosa vakaviti e vakayagataki e rua na vosa vakarokoroko. Ia au sa biuta na kena vavalagi me rawa ni tou na raica na command qo. Fear God. Qo e imperative, na ivakaro vei ira era vakarautaki tiko i lomalagi. Na ivakaro me rawa ni sema donu na noda sokalou, na noda masu, na noda vakavinavinaka, na noda qaravi lotu kei na veiqaravi cakava tiko o Jisu mai lomalagi. E, kedatou sa raica na noa na ulutaga levu ni give him the glory. Ia nikua tou sa na tara na sokalou, worship him. Macawa mai tou na qai tara na fear God. Ena tolu na ivakaro qo, baleta qo sa yavu vinaka, yavu dei ni revival kei na reform ena yaco vei kedatou. Kila, au vinakata meu kaya sa na lockdown qo sa vakavulici au sara ga e dua. Meda sa kakua ni Kei na corporate worship, na lotu i valenilotu. Kevaka e sa sega ni ka dina na noda lotu vakatamata yadua, sa lai moumou wale ga na ka eda via lai cakava i valenilotu. Koya oqo au kaya kina na yavu ni personal revival vei keda vakatamata yadua. Tou sa raica na tolu na command toka. Tou na raica mada na ulutaga oqo ni worship him, e? Ena vuku ni vakasama. Iko na raica na inaki levu ni noda sokalou, noda vakarokoroko, noda rerevaka na Kalou. Baleta na veiqaravi e cakava tiko mai o koya. Mai vua ki vei keda. Sega ni o keda ki vua. Na ka, na veiqaravi e cakava tiko o Jisu. That's why we are responding in fear. And we're giving him glory and we worship him. Because what, for the things that he's doing, not what we do. Na ka e cakava tiko o Jisu, ya na vuna eda respond tiko kina. E kaya tiko na Vakatakila wase 4 tikina e 9, and when those beasts give glory and honor and thank him that sat on the throne who live forever and ever. Ari, e caka tiko na, eda vakarokoroko tiko vei koya, baleta vei koya e bula ena veigauna. Raica oqo. Thou art worthy to receive glory and honor, for thou hast created all things, and for thy pleasure they were created. Ari, e nomuni na sokalou, e nomuni na lagilagi, na vakarokoroko, na veidokadokai kei na kaukauwa, baleta na cava? Tou na raica nikua na sokalou e vagolei vua na dauniveibuli. Ena ivola i Vakatakila. Because thou hast created all things, and for thy pleasure, and they were created. The reason why we worship, da vakarokoroko vua na Kalou, baleta na cava? O koya a vakavuna na ka. Koya a bulia na lomalagi kei na vuravura. Koya a bulia na nodaru bula. Kena ibalebale na sokalou, na ka kece oqo, it's not about us. It's about him, o koya a vakavuna na nodaru bula. O koya na dauniveibuli. Tou na raica ke sa vakatabakidua sara ga na noda sokalou ki vua na dauniveibuli. Ko qo na itukutuku bibi e kacivaki tiko vakadomoilevu ena ivola i Vakatakila. Dou na raica, o cei soti sa dodonu me vagolea na nodra sokalou, na nodra vakarokoroko, na nodra veidokadokai? Kaya na tikina qo, every creature which is in heaven and on earth and under the earth, and such as are in the sea, and all that, I heard them saying, "Blessed and honor and glory and power be unto him that sitteth on the throne, and unto the Lamb forever and ever." Are, vua na Lami, na Lami qaqa, me nona na lagilagi, na vakarokoroko. O cei me cakava? O ira kece na lewe i lomalagi, o ira na agilosi tawa cala tiko mai kina, keda kece na tiko i vuravura, ruku i vuravura kei na wasawasa. Ke ko kila ga ni ko ka buli, au vinakata meu kaya e dua na ka. O ira kece na ka buli, o ira manumanu, dou na raica. Veimataka, veimataka, ni dou tagi na toa, vei rauta na 3 na kaloko. Ia na gauna vakaivolatabu e dau siro mai kina na Kalou vei keda. Gauna ni vakatawa ni mataka. Ira mada ga na ka bula era lagalaga sere. Qai mataka levu ga era sa lagalaga sere. Qai dromu ga na siga era sa tevu moce. Era yadrava mai na gauna e lako mai kina na nodra dauniveibuli. Era lagalaga sere, era vakavinavinaka. Io, kedatou kila tiko na gauna e dau siro mai kina na Kalou na veimataka. Koya na dauniveibuli. Kila qo na itukutuku vinaka, na itukutuku talei. Ni da na raica na sokalou me salavata kei na veiqaravi sa cakava tiko mai lomalagi. O koya e dabe tiko qo e sega ni sosovu se moce. Qaravi keda ena veigauna, ena veisekodi. Io, kedatou turaga kei na marama, me datou respond ena vakarokoroko e kilikili. Me da respond ena sokalou, na worship e dodonu, e vakayalo, e dina. Ia tou na raica na neitou vuli ena mataka nikua. Sokalou vua na dauniveibuli. Worship the Creator. E? Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura. O Webster na dictionary qo e vakamacalataka na ibalebale ni worship. An act of paying divine honor to a deity, religious reverence and homage. E? Au sa kaya oti, na sokalou eda vagolea ki vua na Kalou eda masuta, eda vakararavi. E, mai vua keda sa qai respond kina. Koya au vakavinavinaka kina eda marautaka. Baleta ke tekivu yani vei keda, o sega, na ituvaki leqa kece ga eda tu kina. Eda tekivu mai vua koya na ivurevure ni bula, vurevure ni kaukauwa. Eda na laveti na lomada o keda eda na ka buli. Da na raica ena mataka ni siga nikua na Iperiu na wase e 1, me da sokalou vua na dauniveibuli, e? Kaya tiko na neitou lesoni na Vakatakila 14 tikina e 7, dou vakarokoroko vei koya ka buli ki lomalagi kei vuravura. O cei koya buli lomalagi kei vuravura? Iperiu 1:1 kei 2. Sa ira parofita ka vosa kina e liu na Kalou vei ira na qase ena gauna e vuqa kei na valavala e vuqa. Ia sa i koya na Luvena sa vosa kina vei keda ko koya ena gauna mai muri oqo. O koya sa lesia ko koya me itaukei ni ka kece ga, o koya sa bulia tale ga kina na vuravura kece. O cei na dauniveibuli? Na yacana na Luvena, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vagolei vei Jisu na sokalou vei keda kece na lewe i vuravura nikua. Mera kila na lotu vaKarisito, meda kila keda vei da via lako i lomalagi, ni o Jisu ka buli lomalagi kei vuravura mai na ivakatekivu. So the eternal gospel e laveti Jisu ni o koya na dauniveibuli. E vunau tiko na agilosi ya, vuka tiko me vunautaki vuravura na itukutuku vinaka sega ni oti rawa. E tikitiki ni tukutuku vinaka sega ni oti rawa. E kaya na iVolatabu ni o Jisu a buli lomalagi, o koya na dauniveibuli. Kaya na Joni na wase 1 tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Ena ivakatekivu e rau sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou, tikina e 3 oqo. Sa cakava na ka kece ga ko koya, sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Ke baleta o koya na Vosa e cakava na ka kece ga. Ia o koya na Vosa na Kalou. Ia tikina e 14. A sa qai yaco me tamata ko koya na Vosa. Na Vosa na Kalou, na Vosa ka bulia na ka kece ga. Ia qai mai lia tamata na Vosa, da qai kila na yacana na Gone Turaga o Jisu. Sa sinai ena loloma kei na dina. Tou sa na raici kina na dauniveibuli sa matata na iVolatabu. Na ka e okati tiko ena tukutuku vinaka, eternal gospel. Sa i koya ni o Jisu na dauniveibuli. Ka kaya tiko na Vakatakila wase 14, kacivaka tiko vakadomo levu na agilosi oqo, dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa kei na veivurevure ni wai. O cei na dauniveibuli oqo? Tou sa raica na rua na tikina oqo, da raica tale mai levu na tikina ni o Jisu ga, o koya na creator. O koya qai yaco me noda redeemer, noda iVakabula. Right, tou na raica oqo. O koya na noda dauniveibuli oqo sa dabe tiko na tikotiko vakatui, vakaturaga mai lomalagi. And immediately he was in the Spirit, and behold, the throne was set in heaven, and the one sat on the throne. O cei sat on the throne? Wase 5 tikina 5 kei 6. Sa sega ni dua e cecega na drega, sa ra tagi o Joni, sa qai kaya na iVolatabu. The Lion of the tribe of Judah, the Root of David is able. Qai kaya na tikina, wase 5 tikina 5 kei 6. And in the midst of the throne and the four beasts and the midst of the elders stood a lamb as it had been slain. Sa dabe tu na, dabe na throne o koya na lamb. Sa yaco o koya me laioni. The lamb becomes the lion. A raica na veisau ni title, na veisau ni iyaloyalo. Sa qai raica ke, o koya na noda iVakabula, sa yaco o koya me laioni, me sa tui, me sa Kalou. Sa vakalesui tale tu, vakadaberi tale tu ena idabedabe vakalou. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Da sa raica ke, the lamb becomes the lion again. Na Luve ni tamata sa yaco me Kalou tale. Da tou raica tiko i ke na bibi ni noda vagolea ki vua na Jisu. Na Jisu oqo na yacana ena ivola ni Vakatakila na wase 4 tikina e 8 oqo. Ni da torovi koya ena sokalou. And the four beasts, and each of them six wings about him, and they were full of eyes, and they rest not day and night, rather, day and night qo. Holy, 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 Lord God Almighty, which was and is to come. Raica na vosa, na tolu na vosa qo. O biuta tiko na kena vakaIperiu, kena vakaKiriki. Lord, Kurios, supreme in power and authority. Ia na ka sa cakava tiko o Jisu, veiqaravi tu mai cake, sa nona tu na kaukauwa kece kei na lewa kece mai lomalagi kei vuravura. Yahweh na yacana, na vosa vaka God, Theos, Elohim, supreme in divinity, Kalou ni veikalou. Sega tale ni dua e rau tautauvata. Almighty, Shaddai, Pantocrator, kena ibalebale universal supreme, omniscient, omnipotent, omnipresent, na Kalou sa bula vakaikoya ga, na Kalou sa tiko ena veiyasana kece ga. Na Kalou levu. Kila, au vinakata meu kaya nikua, ke sa ya na veiqaravi cakava tiko o Jisu mai lomalagi, ke sa yacana tiko na Almighty, Omnipresent God. Kena ibalebale o koya e tiko vata kei kedatou nikua. Kena ibalebale na pandemic, na cava eda lako curuma tiko, he is with us. Na yacana o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Amen. Da na raica na veiqaravi sa cakava tiko o Jisu. Ya na vuna ena laurai na ivakarau ni noda sokalou dina, ni da kilai koya, koya keda vakanamata tiko vua. Ena bula ni masu, ena bula ni vakacacabo, ni vakavinavinaka, ena sokalou. Ni da kila koya e dabe tiko mai na tikotiko vakaturaga, kei na veiqaravi e cakava tiko. A raica, tolu na yacana ya. Sega sara ga ni dua na ka meda na leqataka ena iotioti ni gauna oqo. Ya na vuna o ira na voli Vakatakila, o ira sa vakabulai ena dra nei Jisu, kaya na Vakatakila 12:11. Era sa rawata na qaqa ena vuku ni dra ni Lami, era sega ni taleitaka na nodra bula, era na bole mate ga. Because you know whom you are serving, iko na bole mate. E sega ni dua na ka bibi vei iko na nomu bula. Na nomu bula sa, na value ni nomu bula e tiko mai vua koya iko qarava tiko. Dou nanuma na respond ratou cakava na lewe tolu Iperiu, ni ratou vakarau biu ena lovo bukawaqa. O, e sega ni dua na ka vei keitou me keitou sauma kina vei kemuni na tui. Kevaka sa nomuni lewa qori, sega ni dua na ka vei keitou. Ke keitou mate, keitou na mate ga. Keitou sa kilai koya tiko ke keitou qarava. Mate se bula, tautauvata ga vei keitou. Ya na respond dodonu sa me respond tu kina na noda lotu, noda vakabauta, noda vakarau ni masu nikua. Ni sa ka dina noda masu, baleta keda sa kila koya sa dabe tiko mai ya. Koya nona tu na kaukauwa kei na lewa. Koya e tiko na veiyasana kece ga. E yawa na isulu eda daramaka, e voleka cake o koya vei keda. Ya na itukutuku talei eda na raica tu ke me da vagolea na noda sokalou. Raica qo na vanua ka basika mai kina na noda sokalou. Vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na vurevure ni wai. Worship. Iko dou na raica, au sa taura tiko mai, raica nikua na imatai ni veiwalu noqu slide au biuta laivi. Ena au via musuka na gauna. Baleta ni 6 na kaloko sa dau kele mai na noqu text. Ia, dou na raica i ke na vica na mala ni vosa qo e lavetaki mai na veiyalayalati, e allude, e lavetaki mai na vakasama qo mai na Veiyalayalati Makawa. Au sa kaya oti mai na vica na neitou vuli, mai na tevu ni neitou vuli ni vola ni Vakatakila, e 60 ki na 70, vola ni rua na ikatolu ni veika e volai tiko na vola ni Vakatakila, e lavetaki mai na kena vakasama, na kena vosa mai na Veiyalayalati Makawa. Dou na raica, vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasa, koya e roka vulavula tiko ya. Ia e lavetaki mai ena Lako Yani na wase 20 tikina e 11. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya, e ono na siga mo cakacaka kina, ka kitaka kina na cakacaka kece ga, ia na ikavitu ni siga. Sa qai lai tukuni mai qo ni, raica na vosa ya na ni, se matavata mo nanuma na siga ni vakacecegu, se matavata, rau qo rau dua tiko ga na vakasama. Nanuma na ikavitu ni siga, ni sa buli lomalagi. Raica na joining words ya. Sa rui ka bibi na neitou veituberi mo dou raica tiko na joining words, e. So na joining words e tekivu sara ga ena tekivu ni wase ni vola. Therefore, e? Ia raica qo na ni se matarawa, e rua na vakasama, e dua tu ga na kena vakanananu. Vakatabuya na ikavitu ni siga, ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na, dou na raica koya roka dromodromo tiko ya, ya na vosa vata ga koya kai tiko na Vakatakila wase 14 tikina e 7. E lavetaki mai ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu kina ko Jiova. Ena siga e ono ka vakacegu ena ikavitu ni siga. So the process of keeping the Sabbath, me rawa kina vei keda me da recognize-taki koya na dauniveibuli. Iko na raica qo, qo na kena vakasama. For us to keep the Sabbath in recognition of the Creator. Kena ibalebale ni kai tiko ke me da mai sokalou vei koya a buli lomalagi kei vuravura, sa rui ka bibi me da na vakadeitaka ni o koya na dauniveibuli ena gaunisala cava? Ena noda nanuma na ikavitu ni siga. Ya na ivakananumi me da vakananuma kina na dauniveibuli. Me da sokalou ena ikavitu ni siga, me da vakananuma kina na dauniveibuli. Da sa raica very specific sara ga na vola ni Vakatakila. Na sokalou, worship, ki vua na dauniveibuli ko a buli lomalagi kei vuravura. Kena ibalebale, turaga kei na marama, sega tale ni dua na gaunisala ena recognize-taki kina ni o koya na dauniveibuli me vakataka na noda vakatabuya ena ikavitu ni siga. O ira kece era vakatabuya ena ikavitu ni siga, Era vakalou tiko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura na dauniveibuli. Ia na veika e kacivaka tiko vakadomoilevu na itukutuku. Dou na raica mai cake. Sa kaya ena domo levu. Right? Dou rerevaka. Au na qai tara na rerevaka ena. Dou na raica na rerevaka. Give him glory and kei na worship him. O ratou tiki tiko ga ni nona kaci vakadomoilevu. Ia me worship taki koya na dauniveibuli in recognition. Meda vakatabuya na ikavitu ni siga. Dou na raica oqo. Sokalou vua na Kalou ena ikavitu ni siga meda vakananuma kina na dauniveibuli. Raica na ka e kaya na iVolatabu. Matata sara ga na ka e kaya na iVolatabu. Ia mera vakabauta na siga ni vakacecegu, na Sabbath. Levu era vakayagataka tiko na siga ni vakacecegu mera nanuma tiko na imatai ni siga, sega. Ia era vakabauta na siga ni vakacecegu ena ikavitu ni siga na Isireli. Era vakatabuya na siga ni vakacecegu ena nodra itabatamata kece ga me veiyalayalati e tawamudu. Raica, oqori ni ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawamudu ni sa cava. A raica na vosa ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga ono, ka sa vakacegu ena ikavitu ni siga. Sa matata sara ga na iVolatabu. Vakatabuya na ikavitu ni siga me ivakatakilakila in recognition ni Kalou tou sokalou tiko vei koya ikavitu ni siga. Au na vinakata meu kaya e dua na ka. Ena rawa beka ni donu ni ko vakatabuya tale e dua na siga tabu me na donu tiko na yalo iko sokalou kina. Au na vakarau tara yani qo, qo na levu na ka. Right, keda rawa ni sokalou ga any day, any time of the day. Ia na leqa qo, na ivakaro meda vakatabuya na ikavitu ni siga e salavata kei na yalo e qaravi kina na Kalou ena ikavitu ni siga. Dou kaya beka na kena vavalagi, the letter and the spirit must go together. Ke sa cala na matanivola, e cala tale ga na spirit. Na vunau e 10, e tiko na kena matanivola, the letter and the spirit. O ira na Farisi era muria vavinaka na matanivola, but they lack the spirit. Qai kaya vei ira o Jisu, kemudou na ibulubulu boro vulavula. Dou rairai vinaka tu ga i taudaku, dou maroroi tu ga na matanivola ni vunau. Ia na spirit ni vunau e yali vei kemudou. Ya na vuna kaya kina o Jisu, na vosa au vosataka vei kemudou e vakayalo ka vu ni bula. Na vosa e tiko na spirit, na yalo. Na matanivola, keda rawa ni vakamuria tu na matanivola. Koya na vuna ena leqa kina o ira era veivakatatabu tale na siga Vakaraubuka se na imatai ni siga, ena leqa na spirit. Ia na sokalou e ka ni yalo. Kena qai donu na yalo ya baleta ni sa na muria na kena matanivola. Tou na raica ke, ena donu na spirit ni sokalou baleta ni tou vakamuria na kena matanivola koya e donu. Ikavitu ni siga e recognize taki kina o koya na dauniveibuli, e donu kina na spirit ni worship. Praise the Lord. Dou sa rawa ni taura rawa na ka au via kaya tiko, e? Tou na raica tale ni vakamalua. Sa vosa tale vei ira ko Jisu ka kaya, mo dou vakabauta ka vakadinata na noqu siga ni vakacecegu. Raica tale qo, ni sa ivakatakilakila vei kemudou ena nomudou itabatamata kece, mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova ka cava? Vakatabui kemudou. Sanctify, raica na vosa vakatabui, sanctify you. Dou a mate tu vakayalo, au sa qai vakabulai kemudou. Dou a tiko vakabobula, au sa qai sereki kemudou. Jisu, tou sa qai raici ke na ikavitu ni siga e vakananumi tale ga kina, sega wale ga o koya na dauniveibuli. O koya tale ga na Mesaia, na noda iVakabula. O koya tiko ga a veibuli mai, o koya mai noda iVakabula. So Sabbath is in recognition of our Creator and our Redeemer. Qo na itukutuku levu. Au sa kaya kina era na leqa ko era via vakasigatabu tiko qo, era vakasigatabu tiko qo na siga Vukelulu. Ko era na lunar Sabbath, ko era sa va na cakava tiko qo. Ko era Musulomani, levu era dau vakasigatabu na siga Vakarau. Vei ira era via vakasigatabu na imatai ni siga. Era na leqa kece. Baleta ni sa cala ga na matanivola, ena cala tale ga na spirit ni sokalou. Dou na raica ya na vuna na Sunday sa na yaco me matakau ni manumanu. Era na sokalou kina e vuqa. Era nanuma tu ni ra vakasigatabu tu. Sa na vakalawataki mai na siga Sunday. Io, raica na spirit. O cei era sokalou tu vua? Ni sa na enforce taki na Sunday law. Era na sokalou tu vei Setani. Ya na vuna ni sa cala ga na matanivola, sa na cala tale ga na spirit. Ia tou na raica, ya na ka ena basika. Ia kevaka tou raica i ke na, ni sa donu tiko na, ni keitou sa vakabulai mai vei Jisu, na Yalo Tabu, o koya na tuberi kedatou ena ka dina, na matanivola, ena tuberi kedatou na Yalo Tabu ke me donu na matanivola. Baleta o koya na Yalo Tabu e vu ni ka dina. Ni sa bula ga na Yalo Tabu, ena donu na matanivola. Baleta na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Sokalou vua ena ikavitu ni siga. A raica qo. Ia sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. The Son of Man is the Lord even the Sabbath. Dou sa taura rawa. Me da kaya tiko vei keda na Yalo Tabu, da qai vakasigatabu cala. Na Yalo Tabu dina tiko vei keda, se sega? Baleta na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Na Yalo Tabu na tuberi keda ga na Sigatabu dina. Sega ni da kaya, o, da vakasigatabu ga na dua na gauna. Me da qai kaya ni tiko vata kei keda na Yalo Tabu. Sega, na Yalo Tabu na sega ni tiko na vanua ko e tiko kina na lasu kei na dina veimama. Na Yalo Tabu na tiko ga ena vanua e tiko kina na dina. Ya na vuna na sokalou ena, da raica ke, raica qo sa qai biuta mai ke. Na sokalou me vakayalo. Ni sa donu na vakayalo, sa na qai donu na ka i tuba. Matanivola i tuba. Sa kaya vua ko Jisu, yalewa, vakadinata na noqu vosa, ena lako mai na gauna dou na sega ni lotu kina vei Tamada ena ulunivanua oqo se mai Jerusalemi. Sega ni ka bibi na lotu i valenilotu. Kaya vei koya o Jisu qo vua na yalewa ni Samaria. Qai kaya o Jisu dua na vosa levu. Dou sa lotu vei koya dou sa sega ni kila. You are worshiping a God that you don't know. Vosa bibi, e? It's not about the church. Sega mai Jerusalemi. Sega tale ga mai ulunivanua oqo dou mai sokalou tiko kina na kai Samaria. Sega o ira na Jiu mai, ira na Isireli mai Jerusalemi. Sega ni valenilotu. Dou sa lotu tiko vei koya dou sa sega ni kila. Na ka ga via kaya ke o Jisu. Ke donu tiko na ivakarau ni yalomudou, ulunivanua se o Jerusalemi, sa na qai sema donu. Ke sa leqa tiko e dua na ka, Jerusalemi kei na ulunivanua na leqa tale. Sa qai kaya o Jisu qo, a yalo na Kalou, ia ko ira sa lotu vua ena donu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Sokalou e ka ni yalo. Ni leqa na yalo, lai leqa na matanivola ni vunau. Are, vunau e tini ya. Keitou muria tiko na vunau e tini. Ke leqa tiko na yalomu, ui, da tautauvata ga kei ira tiko mai yasana kadua. Dou sa taura rawa. Keda vakaFarisi. Ya na Farisi. Muria tu ga na matanivola ni vunau. E leqa tu na lomadra, era bulubulu boro vulavula. Rairai vinaka tu ga i tuba i loma na boi ca. Levu i keda vaya sa tu ga. Da vakatabui tu na ikavitu ni siga, muria tu na vunau e tini. Vakacava na ivakarau ni yalo tu vei keda? Kaya o Jisu vei koya na yalewa, raica, kemudou lotu tiko vua dua na Kalou dou sega ni kila. You are worshiping a God that you don't know. Ke sa donu mai na yalo, qai donu na noda tekiduru, qai donu na noda praise, qai donu na noda lako i valenilotu. Koya au kaya kina, da vakavinavinaka na sokalou. Kevaka sa sega ni rawa ni tarai iko vakatamata yadua, guilecava na corporate worship, da via lai show off tiko kina i valenilotu. Qo na sokalou e vakayalo, e vinakata na Kalou ena iotioti ni gauna qo ni da bera lako i lomalagi. Donu mai na kena yalo. E? Au nanuma na imatai ni noqu veiqaravi, dou rogo tiko mai Nadroga na vosa. Na yalo ga me jiu dodonu. Sega ni rawa ni jiu dodonu na yalo ke ca tu dua na ka i tuba. Donu mai loma, donu i tuba. Donu i tuba, dodonu tale me donu na yalo. Au dau kaya tiko dua na kena ivakaraitaki vaka oqo. Kevaka sa na lotu e ka ga ni yalo, me yalo re, me yalo sia, me yalo vinaka, yalo savasava, veitalia na ka o kania, veitalia na ka iko cakava i tuba. Au rawa ni cakava e dua na illustration, meu kaya mada vaqo vei brother Manoa. Manoa, na lotu e ka ga ni yalo, yalo vinaka, yalo re. Sega ni dua na ka na ka iko cakava vei na yagomu. Kevaka au na kaya mada vei Manoa, Manoa, keu na vacuka na gusumu nikua, iko kakua ni rarawa baleta na lotu e ka ga ni yalo. Ena marautaka Manoa na ke sa na lauvacu na gusumu? Sega, iko na mosi, ena rarawa na yalomu. Ko na yalo sia, ko na yalo re, ko na yalo vinaka tiko ya, ena vuku me rarawa, me cudru. Tou sa qai raica na ka e yaco na yaloda, ka e tara na yagoda, e tara tale ga na yaloda. Dou sa taura rawa, e? Baleta na yalo kei na yago rau dua ga. Sega ni rua. A yalo na Kalou, ko ira sa lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Qarauna na sokalou vakaFarisi. Niu sa kaya vei kemudou, kevaka sa sega ni uasivi cake na nomudou ivalavala dodonu ena nodra vunivola kei na Farisi, dou na sega ni curu rawa ki na matanitu vakalomalagi. Ari? Keitou sa bau via volekati lomalagi tu yani. Ia kaya o Jisu, dou qarauna na sokalou vakaFarisi. Rairai vinaka tu ga i tuba. We have the Ten Commandments. Vakacava na spirit ni commandment ya? Kaya o Jisu, sega ni qai sara mo lai laba. Au kaya oti vei kemudou, iko sa cudruva ga e dua na wekamu, sa dau laba oti na lomamu. Sega ni qai sara mo lai dau veibutakoci. Kaya o Jisu, iko sa raica ga e dua sa gagano kina na lomamu, sa dau yalewa ka dau tagane oti na lomamu. Rawa ni keitou dabe tu ga i valenilotu, tou dau yalewa, tou dau tagane tiko. Dina se sega? Baleta ni kauta tu vata na yaloda na noda tiko valenilotu. Da lai vakaraici kaya tale tiko, da lai vakaraici kaya tale tiko. Dou vosota ni via bibi vale na itukutuku qo. Me tou vakadodonutaki keitou na ivakarau ni sokalou tou tiko kina. Se vaka? Na yalo vata kei na sokalou me rau salavata. Na kena, na ka e cakava na yagoda. Ni da lai tekiduru me masu, that's very good. Tekiduru, da lokomi. Ia e vinaka. Ia, na tekiduru ya kevaka e ca tiko na yalomu, e dua na kena yaga na tekiduru ya? Sega. Ya na vuna kaya kina o Jisu, raica, kevaka sa dua na ka drau sega ni duavata kina kei na wekamu, kakua mada ni lako i valenilotu, kakua mada ni kauta nomu isoro. Lako mada drau lai veivakadodonutaki, qai lako mai qai mai cabora nomu isoro. Ya na imatai sara ga ni vunau nei Jisu, mai na Maciu 5 me yacova na Maciu 7. Vunautaka tiko o Jisu na attitude ni yalo e tiko vei keda. E kai ke, kevaka dou sega ni uasivi ira na Farisi. Kila, au vinakata meu kaya, o iratou na Farisi, o iratou maroroya vakavinaka cake na Siga Tabu mai vei keitou na dabe tiko. They are very faithful in keeping the letter of the Sabbath. Era lolo vakarua, keitou mada qo tou sega ni lolo tiko. Era maroroya vinaka sara tu ga na matanivola ni vunau o ratou na Farisi. Ia kaya o Jisu me vinaka cake na nomudou yalododonu, na nomudou sokalou mai vei ira. O ratou vaka tu na bulubulu boro vuravura na nodra sokalou. Rairai vinaka tu ga i tuba, rogorogo vinaka tu ga i loma, na sui mate kei na bona kei na leqa tu kina. Yalo vinaka, au sa via vakamamasu, au nakita meu vakacuruma mai qo. Baleta o kedatou sega tale dua na lotu vaKarisito e Viti ni vuravura nikua me kedatou volekati ira na Farisi, kedatou tou volekati ira. Ia kevaka tou sega ni qarauna dua na susu Farisi vinaka, tou vakayacora tu ena neitou loma ni soqosoqo lotu. Sokalou vua ena isoro. Raica qo. Sokalou vua ena isoro donu. A isoro vua na Kalou na yalo sa rara mosumusu, ka yalo sa rara musu ka bibi vua o ira sa sega ni cata na Kalou. Ia na tamata oqo ka na goleva, ia ko koya sa yalomalumalumu ka ramusu na yalona ka sa rerevaka. Raica ke, rerevaka na nona vosa. O ratou veitaravi kece tiko oqo. True worship, me donu na kena yalo. Sa na qai donu na ka ko lai vakacabora, ya na nomu isoro i valenilotu. Ka kece o qai cakava i valenilotu, ya sa na qai donu, corporate worship. Ni sa donu mai na vakarau ni yalo vei keda vakatamata yadua. Tamata oqo na goleva, tamata yalomalumalumu, ramusu na yalona. Ya na isoro e vinakata na Kalou me laurai tu vei keda na veigauna kece sara. Sokalou ena talairawarawa. Qo e dua tale ga ka na vakaduiduitaki keda na lotu ni Kavitu vaka kina na lotu vaKarisito raraba. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga, ko koya ga sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai vei? Tiko mai lomalagi. Dou nanuma na italanoa kei Saula. Sa kaya na Kalou, lako, vakamatei ira kece, kakua ni vakabula mai e dua na toki ni valu. Koya qai vakabula mai so na sipi me mai vakacabora me isokalou. Kila, vinakata meu kaya, e levu na ka vinaka da sa cakava tu nikua me vaka e rairai lotu. E kauta mai na sipi me isokalou kina. Nikua da sa rawa ni cakava e levu na ka rairai vinaka. Sega ni dua na gauna e tu taucoko kina na lotu ni Kavitu nikua. We have everything. We have ADRA, we have Hope Clinic, we have Hope Studio, we have Hope Radio, we have Hope Books. Kece. We have schools, we have everything. Na noda rairai vinaka kei na noda rogorogo vinaka sa tiko vinaka i cake. Ia rogoca vakavinaka. Na rairai vinaka kei na rogorogo vinaka ya, o Saula a vakayacora. Kauta mai na ka rairai vinaka me mai cabora vei Jiova na sipi. Qai kaya vaqo na iVola Tabu ya. Qai kaya na Samuela vei Saula, Saula, na Kalou sega ni vinakata na ka rairai vinaka qori, na isoro. Na Kalou e vinakata na talairawarawa, ka ca na isoro. Qai kaya o Samuela e dua na itukutuku bibi. Rau tautauvata sara tu ga na talaidredre kei na vakatevoro. Tou sa na raica ya, turaga kei na marama, na sokalou dina e yavutaki mai na bula ni talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Vei ira kece ga sa talairawarawa na vosa ni Kalou. Ya na ka au via kaya qo. Ena loma ni lotu ni Kavitu, keda sega ni qarauna, Sa levu na ka eda kila, vakacava eda talairawarawa tiko na ka eda kila? A vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou sa sese ni dou sa sega ni kila na iVola Tabu se na kaukauwa ni Kalou. Qo na ka au via kaya. Da rawa vakacava ni da sokalou tiko ni da sega ni via kila, da via vulica na vosa ni Kalou me da talairawarawa kina? Dou na sese ga, dou na sega ni kila na kaukauwa ni Kalou. E? Da na raica qo na vakasama levu qo na imatai ni Pita. Au taleitaka na ka e kaya qo o Pita. Dou vakasavasavataka na yalomudou ni cava? Gaunisala cava e vakasavasavataki kina na yaloda? Ni dou sa talairawarawa ki na ivakavuvuli dina ena vuku ni Yalo Tabu. A raica, na Yalo Tabu e operate ga ni da talairawarawa ki na ivakavuvuli dina. Da, qo e complete vei au na iyaloyalo. E savai na yalomu baleta ni dou talairawarawa ki na ivakavuvuli dina ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu ena tiko ga ni da talairawarawa ki na ivakavuvuli dina. Ya na gaunisala tale ga e savai tiko kina na yalomu ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Totoka, e? Raica qo, sa na qai yaco me na ka e matanitaki, mo dou qai lomani ira kina na veiwekani ena loloma tawa lasu. E dou na veilomani vakai kemudou ena yalo savasava kei na loma katakata. A raica? Ka ga au a kaya tiko na noa, na vakarokoroko. Give God the glory, me da dau loloma. Tou na raica ke, savai na yaloda ni da talairawarawa ena vakavuvuli dina ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Dou na qai lomani ira na veiwekani ena loloma e tawa lasu. E dou na veilomani vakai kemudou ena yalo savasava kei na loma katakata. E? Baleta na cava? Tikina e 23. Ni dou sa sucu e sega ena sila sa vuca rawa, oqori ga sa tawa vuca rawa ena vosa ni Kalou, sa bula ka tudei ka tawa mudu. Eda vakasucumi ena vosa ni Kalou. E, kena ibalebale na sokalou dina ena basika na otioti ni gauna oqo, sa i koya na noda talairawarawa ki na vosa ni Kalou. E sa rui bibi. Tou na raica na sokalou me vagolei, me dina na noda sokalou, eda na talairawarawa vei koya na dauniveibuli. Eda na cabora na isoro donu, na yalo raramusumusu vua na dauniveibuli, vua na turaga ni aua, vua na iVakabula. Eda na sokalou vakayalo, in spirit, baleta na Kalou na iVakabula, koya e turaga ni lewa, koya e dauniveibuli, o koya e yalo. Sa yalo na Kalou, e? Koya sa lotu vua me lotu vakayalo ka vakaidina. E, Kalou yalo, me da sokalou vakayalo vei koya. Na Kalou tabu, me da sokalou vei koya ena yalo e rerevaki koya, ena yalo e vakarokorokotaki koya, na yalo e sokaloutaki koya. Na itukutuku vinaka, keitou vaka, keitou recognize-taka kina ni o koya keitou masu tiko vua, e neitou dauniveibuli, e neitou turaga ni lewa, e neitou iVakabula. That's why we respond to him in fear, we give him the glory, and we worship him. A noqu masu ni vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena mataka nikua. Ka se bera ga niu masu, sa kerea tale ga ni sa na oti ga qo, sa na gole sara tiko. Dou saka mada na neitou masu. Keimami vakacuva ulu tale vei kemuni na dauniveibuli, na neimami iVakabula, na neimami turaga ni lewa. Na vakalevu Turaga na yalo ni loloma levu, ni kauwai levu, ni sega ni sosovu se moce na nomuni qaravi keimami tiko. Kaya na nomuni vosa ni sa masulaki keimami tiko ga me rawa ni keimami vakabulai taucoko. Na vakalevu Turaga na yalo dina ni veiqaravi. Na vakalevu na Kalou levu, na Kalou savasava, na nomuni nanumi keimami tiko ena veigauna kece. Mataka nikua Turaga keimami lako mai vei kemuni. Keimami vinakata me keimami sema donu ena masu, ena sokalou, ena vakavinavinaka vei kemuni. Vukea na ivakarau ni yalo i keitou. Keitou veiraici tu ga oqo. Ia Turaga na yalo i keitou, keitou dau vunitaka. Ia o kemuni ni rai basikata na dui yalo i keitou nikua. Au sa masu saka na Kalou ni solia vei keitou na yalo e vakalewe, na yalo vou, na yalo e kilai kemuni. Me keitou rawa ni qaravi kemuni vakadodonu, vakaidina. Me vaka na ka o ni kaya vua na yalewa ni Samaria. Sega ni ka lai vakaraitaki e ulunivanua se mai Jerusalemi, se i valenilotu. Ni o koya era sa via lotu vei kemuni me lotu vakayalo ka vakaidina. Masu na Kalou ni ko ni na vakalougatataka neitou bula, neitou veiqaravi ni siga nikua, neitou matavuvale. Vakalougatataka na nomuni lotu, vakalougatataka na nomuni matanitu oqo o Viti. Na vakalevu ni na yaco saka tiko na nomuni lewa. Keitou cuva ena masu na vakavinavinaka vei kemuni, Turaga Jisu na neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu talatala, vinaka. Vinaka talatala. Vakalevu, tou kalougata tiko na luve ni Kalou. Tala. Vinaka. Vinaka talatala. Vinaka. Sa kere levu qo. Pastor Lopa, e?